Haut géife mer iech gären eis Kannerposch weisen. Eis Kannerposch ass an all Helikopteren an och an de Fligeren dran, fir wa mer mat Missiounen mat Kanneren ze dinn hunn. Direkt wa mer op der Asazplaz ukomm sinn, hu mer hei eng Band fir an d'Kand anzehalten. Dat heescht, hei ass eng farblech Kodierung am Band oder eng Zentimeterangab an mat den farblechen Poschen kënnen mer dann direkt déi Gréissen fir mat all Kanülen an och fir déi Tüben déi restriktiv fir d'Kand sinn hei drënn verlasst. Mir hunn eng Ambubeutel fir d'Kand mat Maske ze beootmen an mir hunn och speziell fir Kanner Perfen fir mat enger spezieller Zesammensetzung der Elektrolyten. Mer hunn hei den Laryngoskop mat kléngen Spatelen an mat kléngen Guiden fir all Kanner an mir hunn och eng Set Accouchement fir eventuell op der Platz eppes virzebereeden. All déi Saachen déi hei dran sinn, si gesealed, dat heescht si hunn alle den Ablaufdatum fir direkt moies, all moies ze checken, datt déi Poschen komplett sinn an och noch all Materialien gutt sinn. Dat sinn déi Saachen déi mer hei an eiser Kannerposch mat dobäi hunn.